qué cruel tormento hay en mi alma. No tengo calma ni un momento. Bueno, señores, ahí estaba Santiago Ceró, ¿verdad? Qué chévere, ¿no? Muy bonito se escucha. Ustedes no saben de esa música, pero yo la puse ahí para que vean que el ayer tenía canciones hermosas, canciones bellas, y sobre todo cuando la canta un dominicano. Claro. ¿Ustedes conocían a Santiago Cerón? No, claro que no, pero ya Santiago Cerón se fue de este mundo y nada, lo recordamos solamente a través de sus canciones. Pero hay otra cosa que quizás ustedes, a las figuras que van a ver a continuación, ustedes quizás recuerden algunas de ellas. Esto que yo lo voy a presentar, miren, ahí estaba la fallecida ya también Doreen Saint J. Estaba Ramón Aníbal, uno de los grandes locutores, creo que era Ramón Aníbal Ramos, si no me equivoco. Y estaba también con la orquesta que voy a presentar, que es la orquesta de El Sonido Original de Luisito Martí, que fue compuesto por Anthony Ríos, Luisito Martí y ese gran bajista Frusco Cuevas, creo que se llamaba también. Señores, no es que yo soy de verdad, pero uno lee y uno busca y más o menos se da cuenta de cómo son las cosas en este mundo. Y estos muchachos formaron esa orquesta, pero junto a ellos había un atomayorense, un joven de Atomayor que imitaba, decía la gente, a Héctor Lavoe. Entonces tenía un estilo parecido a Héctor Lavoe, incluso en el físico se parecía tanto que una vez se creía que él iba a ser el doble de Héctor Lavoe en una película. Ustedes saben que me estoy refiriendo al sonido original de Luisito Martí con Kelman Núñez. Vamos a verlo. Como que hay mucho talco aquí hoy. Miren, a Cuso le cayó talco en la cabeza. Pregúntale a Marino cómo se llama ella. Pregúntale. Ella tiene unos patines y bicicleta. ¿Cómo es la cosa? ¿Por qué? Tal como soy. Talco, El sí, talco talco. que se usa para... Uno cuando viene aquí, a televisión, debe quitarse el brillo de la cara y eso con talco, ¿verdad? Se Con empolva make-up y mucho. eso. Entonces, Kelman Núñez, el loco Kelman, este que está acá, hizo unas letras a las que le puso ritmo, sabor, arregló el tema tal como soy. Entonces, es el cabalán con chévere que la gente canta en las calles, porque han pedido que repitamos el número, y yo digo repitamos porque yo voy a sentirlo muchísimo ahí también. Yo me voy a Tal bailar como para soy. allá. En este jueves, original por Tenatina. Esto no yo lo canto, tal como soy. Tú que una vez me tuviste y a tu lado me manejabas a tu antojo cual si fuera un trapo que había encontrado. Ay muchacha, ni siquiera te imaginas lo que tenías. En tus labios demostré todo lo que te quería. Ay, sé que estás adolorida por haberme abandonado. Soy tan bueno y tú lo sabes, que ni en mente te he faltado. Soy tan bueno y tú lo sabes, que ni en mente te he faltado. Y que viva mi patria. Tú que una vez me tuviste y a tu lado me manejabas a tu antojo cual si fuera un trapo que había encontrado. Ay muchacha, ni siquiera te imaginas lo que tenía. En tus labios demostré todo lo que te
te quería. Ay, sé que estás adolorida por haberme abandonado. Soy tan bueno y tú lo sabes, que ni en mente te he faltado. Soy tan bueno y tú lo sabes, que ni en mente te he faltado. Quisiera verte prendida, prendida en fuego de llama ardiendo. Ah, pregúntale a Marino cómo se llama ella. Pregúntale a Marino cómo se llama ella. Ella tiene unos patines que patineta y bicicleta. Ella tiene unos patines, patineta y bicicleta. Pero de qué tú estás privando si tú siempre me has buscado. De qué tú estás privando si tú siempre me has buscado. Si ese guille que tú tienes que te rodillo regalado. Si ese guille que tú tienes te rodillo regalado, mamá. Pregúntale a mi gente cómo me llamo yo. Pregúntale a mi gente cómo me llamo yo. A que te dirán que Gente ready, indetenible.